Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau, pasti massempajang. Salat itu kita sering sebut dengan salat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki salat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suri massempajang sunna ni lodo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya. Calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Wasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui salat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Salat itu kita sering sebut dengan salat sunnah hajat. Iya ko bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangi ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangi. Engka masalah tahadapi, sempajangi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suri massempajang sunna ni lodong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala, iya ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal taki bua. Pak iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawang ni langsung ni podang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Namanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab mencawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunna pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, ka patanrakami to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi akka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu akka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas, cuma surah Al-Ikhlas na ke 15, itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkeda makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Na makkiro. Iya nengka tau makkeda, "De to tu newa ko yanu," itu bahaya sekali tu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajangnge tu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng rennuangeng. Padahal iyaro paddoangengnge metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya tu sempajangnge kan manessa doang. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau doang, okkui laleng sempajang tillau. Nengka motu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakangngi lillah, tillau yokkoro. Itu minta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega ha gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangi, tapi pitte-pitte iyaro surae talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talae panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka, sappa ayat-ayat keselamatan. Iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita anukan. Iyaro doa iftitah, bukan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang. Doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko carama botting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu iya nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki ayat e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Makkoro malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capa ladde kaje te maga. Ya baca nih. Alam Nasyrah supaya diangkat oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah, perlu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Nasa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, namo tu sempajang sunna tomi. Ya begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar, itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero Nabitta itu dia sudah anukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti ya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Atau ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajianta. Selalu ada ilmu. Tapi ko dena ni rulle lolongeng makkeda, "Wai, marajini je Ustaz ko tomatoana," ya banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyami ro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumubba jae. Iyaro bawang. Iya ko engka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kammakang iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yampai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Kan makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Kan makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuanganna, meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapperingerang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Iya musisala naliweng tellungessoe nasakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de toni mo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja apa, Bu. Jangan. Silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak maderri je tu makkunrai sesa, de to nako makkunrai okkoe. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko, dioki ko rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko e, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akka kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitu e. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengngi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. De narang mai ya. Narame mato. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi aku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Kami tu tau makkeda wa manrasan itu musyrik. Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasaui lasakku. Tidak. Tapahang ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, "De nawedding." Tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna anak ulangnge okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Pada idi eronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkeda gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, iya tu idi tau lino dua tugasta, berusaha siba millau doang to. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya itu dottoro, de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit, de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pak naburai memang mi to. Mega apa tu to mannoko nasa pole na mabbura koro ahli tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na paja malasa tai, de na gaga tau malasa, Pak. Pak engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker, kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab ya memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkeda te rabu wakesan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng ya araba paccappureng naseng maneng maja. Makkeda na cappu araba setiap bulan maja padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okuni tu monro. Jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asar baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kapitu to iya tu kilala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua iya tu ayat. Tau madang iya tu dipakeang. Ka tau madang na baca Yasin, ya mato ti onri leppa, mega apa tu di komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato ti pake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae, engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikine muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudu e, pura de mumelo karawai. Makanya air musta'mal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita, pa iyaro idi ita laherennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pakeni mikroskop tauwe, nita manenni tu ula-ula, kadang engka je pale bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaangnge nisseng maneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa madari ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan, ko taddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro. Jadi, aguru moki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, agurui manemmui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikiri mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuanganna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuanganna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuanganna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tissengi bettuanganna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa sikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak sikir terpotong. Ketu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tuh. 30 mi tu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan ko kumi bolae yang kelinga. Cuma idi akad nikah ta okko tana Ogi de nengka nipasitudangeng arone makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tau. Tuli pakkalicu bokku laleng kamera. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasa ki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Wedding sai rubah, isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya siaji ro palla cak tengah ero. Nasabari nakkalicubbu. Iya, nggak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang mau anu, makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu, supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pakero, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, engka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makie, iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," barakka luppu itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matotta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, kak de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko laissompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung ko tu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng mo tu. Ko massahada i nialo ko tu ipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga sellebinengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko le laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu, nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine, de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake itu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkai ta aja maki, tabawi limanna. Atau cepak, akasa cipiki-cipiki. Dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, ko irita makkeda, "Ih, mammulai wita makkedo, salah-salah kedo, kedo salah atau ke salah kedo." Wah, engka galakkai tapi salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka e kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Itu di makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaika tuli tajengi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ya, ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega darekin. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalingai tauwe. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Kagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Ima aja tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Aki buamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidakkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, "Nasogi mo indokku," tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo, dikasih. Kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang yang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingi suroi sidakkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu. Dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian, dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Iyatu ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker napaddakke ko tu yolona pintuna, "Assalamualaikum." Iya ko iya ko kamara paddakke. Gunci pintunna kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki tu Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya mettomi tu jamanna sewenni. Maggessai lakkainna makaleleang nasedding, "Hai, mako manu tu makkoro." Napatadangi limanna liwe' tana'na nasedding karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, "Ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam." Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkedai natu nakkeda, iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iya tu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkeda de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadidi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca kul huwallahu wkkatellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e pak ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iya mi ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Iyatu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak-agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkeda, oh, okkui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkeda silempui bolana sibawa lalengnge, tusuk sate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya, itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko sillempui sibawa bolae kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda magampang malasa tekko tu bolae nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkeda iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkeda pasisellai. Na makkiro, pada muidi toko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Makkeda maki ke penyakit menular, de nalette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mape nalette ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga paleleiwi? Kada de gaga. Gitu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, jenne ki jolo nappa manre. Jalalo talangsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut. Termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna naseng, teppa engka, teppa iya tu, teppa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania migrain kayak vertigo, tapi bukan. Maderri de'na melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta, saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda, iya tu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "Weh, mada anu, wattakku to sia tu liwa kepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka koe. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai ta ya de na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, Dek, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugasna rone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu, de', makkedami carikan nafkah." Iya ko de' gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu tona, sokesi tu de' gaga nabawa, ceddi mulo pulo aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau doangengi, ko jokkai lakkaita, insya Allah. Saya kira ini yang saya wasiatkan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.